C'era una volta un ricco mercante, il quale era rimasto vedovo con tre figliuole. Erano tutte e tre molto belle, ma la più bella era la minore, tanto che sin da piccola tutti l'avevano chiamata Bella e il nome l'era rimasto. Bella non aveva soltanto un volto luminoso, ma un animo profondamente buono, mentre le sue sorelle erano gelose, invidiose, fato e vanerelle. Un giorno il mercante dovette partire per un lungo viaggio e chiese alle fanciulle che il regalo desideravano. Io vorrei una collana di brillanti E io un vestito di seta ricamato di perle d'oro E tu, bella, che cosa desideri? A me basterà una rosa Sempre smorfiosa quella lì Fa l'innocentina, madame Gella Va bene, figliuole mie Vi porterò ciò che desiderate E ora datemi un bacio Che devo partire Il cavallo è già sellato e pronto Arrivederci, babbo Ricordati la promessa Fa buon viaggio e torna presto, paparino caro Senza di te la casa è tanto triste Sì, sì, cara Tornerò presto Arrivederci, figliuole Arrivederci, babbo Il mercante partì Fece ottimi affari E comprò la collana e il vestito per le due figlie maggiori Ma poiché si era d'inverno Un inverno rigidissimo Non riuscì a trovare la rosa per la minore Ciò la dolorava Perché bella era la sua prediletta E le aveva chiesto così poco All'ultimo giorno Tornando a casa Il brauomo cavalcava sulla strada gelata Trotta galoppa morello mio Che il vento soffia i cieli del rio Come sospiro la mia casetta Dove un bel fuoco caldo m'aspetta M'aspettano pure le mie figliuole Darò ciascuna ciò che la vuole Ma non ho nulla per la piccina Voleva un boccio di rosellina Oh, trotta galoppa morello mio Che il vento soffia i cieli del rio Oh A un tratto il mercante Mandò un'esclamazione di meraviglia Oh, ma che vedo mai laggiù Dietro il cancello di quel giardino Un cespo di rose rosse in fiore Presto presto Egli balzò giù di sella Sporse la mano fra le sbarre del cancello E colse una rosa In quel momento Apparve un mostro orrendo Mezzo orso e mezzo leone Guai a chi tocca le mie rose Perdonate, monsignore Se ne ho colta una Per la mia figliuola Per la mia bella Non credevo di offendervi Io non mi chiamo, monsignore Mi chiamo il mostro E chi tocca le mie rose Deve morire Pietà Non per me Ma per le mie figliuole Non hanno la mamma Hanno solo me E la mia bella Piangerebbe tanto Se io non tornassi a casa Va bene Avrai salva la vita E potrai tornare a casa A un patto Domattina dovrai condurmi qui La tua figliola bella Non mancare Altrimenti guai a te E guai alle tue figlie È la mia ultima parola Presto Va E il mostro scomparve A casa intanto Le tre figliuole aspettavano Il ritorno del babbo Le due maggiori ozziavano Sbadigliando e annoiandosi Bella invece Che era attiva e operosa Filava Perché il tempo dell'attesa Le sembrasse meno lungo Fila fila Fuso Bello Brava Ruota Gira Gira Una ruota Nel cervello Sicurezza Gira E va Di girare Non si stanca Di filare For c'è tanta neve Bianca ma io sogno Rosa e fior Una rosa Una primizia A me il babbo Recherà Il bel fior Dell'amicizia Che al ritorno Sboccerà Gira Fuso Ruota Gira Ruota Gira Fuso Gira Sento lo scalpitare Di un cavallo Nel cortile Ora ma faccio A vedere chi è È il babbo È il babbo È la sua voce È lui Le tre sorelle Corsero incontro Al padre festanti Ma egli Scese da cavallo Con viso abbattuto E con aria scorata Che hai babbo? Perché sei così triste? Babbino adorato Sei stanco? Vieni Vieni qui accanto al fuoco Di Non ha nulla N'è vero? No cara Non è nulla Non è nulla È solo un po' Di stanchezza E allora i regali? Li hai portati? Sì Eccoli Sono qui Tieni Per te C'è la collana Di brillanti E per te Il vestito di seta Ricamato di perle d'oro Ah Che meraviglia Oh Che bellezza E per te Bella Per te Ecco La rosa Babbo Babbo Che c'è? Che hai? Ma tu mi nascondi qualcosa? Parla Su Babbo Parla Il mercante allora Piangendo Narro alle tre figliuole Ciò che gli era accaduto E ciò che il mostro pretendeva E per te Ha detto È la mia ultima parola Non mancare Altrimenti guai A te E alle tue figlie E ora io Dovrò condurti da lui Bella No No Non è possibile Su Su Babbo Non disperarti così Tu non hai colpa di nulla La colpa è tutta mia Che ti ho chiesto una cosa impossibile Una rosa in pieno inverno Ma il mostro Non sarà poi tanto cattivo Come pare Vedrai Che non mi divorerà Vedrai Babbino Non ti cruciare Io non ho affatto paura Me la caverò benissimo E così La mattina seguente Il mercante tornò dal mostro Con sua figlia Bella Presso la siepe di rose vermiglia Non si vede nessuno Non importa Babbo Lasciami qui Entrerò io sola nel giardino È meglio Vedi Il cancello è socchiuso Il mostro mi aspettava Figlia mia No Non è possibile Ma non piangere Babbo Voglio che tu Te ne vada sereno E fiducioso Su Dammi un bacio Arrivederci A presto Arrivederci Bambina mia Bella Si inoltrò nel giardino deserto Attraversò il parco E si trovò D'innanzi a un castello Meraviglioso Entrò Tutte le stanze Erano magnificamente arredate Ma non si vedeva anima viva Nella sala da pranzo La tavola era imbandita Con ogni sorta di vivande prelibate E nell'aria Risonò un coro di voci arcane Benvenuta Fulgida Fulgida fanciulla Bella Più bella Del fulgore Di una stella La fanciulla Sedette a tavola Mentre mani invisibili La servivano Cambiando i piatti Le posate E versandole Da bere Alla frutta Apparve il mostro Bella si mise a tremare Ma il mostro Le parlò Gentilmente Non aver paura Bella Nel mio palazzo Nulla ti mancherà Grazie Mio signore Spero che non ti troverai Troppo male Nel mio castello C'è una bella Biblioteca Un clavicembalo Un oliuto Potrai leggere Suonare Cantare Oppure andrai A passeggiare In giardino E ogni sera Io verrò A vederti Addio Bella A domani E il mostro Sparì Una sera La fanciulla Era molto triste E il mostro Se ne accorse subito Che hai Bella I tuoi occhi Sono pieni Di lacrime Oh Non è nulla Mio signore Solo un po' Di nostalgia Vorrei vedere Il mio caro babbo Ecco bella Ecco bella Guarda in quello specchio E vedrai Tuo padre Le tue sorelle La tua casa Bella da quel giorno Non ebbe Non ebbe che da guardare Lo specchio magico E dentro Vi vedeva Rifresso Il padre suo Che spesso Appareva molto triste Perché pensava La sua bimba Prediletta E una sera Bella si fece coraggio E chiese al mostro Ti supplico mio signore Concedimi di tornare a casa Per un giorno A riabbracciare mio padre E le mie sorelle Va pure bella Va Ma torna domattina Altrimenti Lo sai Io dovrò morire Bella promise E se ne andò Il suo babbo fu Molto contento Di rivederla Le sorelle Invece Per invidia Cercarono Di trattenere Bella E il giorno seguente Con ogni sorta Di moine La lasciarono partire Solo molto tardi Io ora Debo assolutamente Andarmene Avevo promesso Al mostro Di essere di ritorno Presto E invece È già il tramonto Ah Purché non gli sia Capitata qualche sventura La fanciulla Fece la strada Di corsa Ahimè I suoi presentimenti Erano giusti Appena entrò Nel giardino Bella Vede steso Al suolo Vicino al cespuglio Di rose rosse Il mostro Che stava Per morire Ah Per carità Mio caro Che cos'hai Sono io Bella Non mi riconosci Sono qui Sono tornata E la fanciulla E la fanciulla Lo accarezzava Abbracciandolo Teneramente Perdonami Perdonami Non devi morire Devi vivere per me Per la tua bella Che ti vuol tanto bene Davvero? Sì sì Tanto bene Mi sposeresti allora? Sì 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 Perché tu non muoia Prodigio La fanciulla Aveva appena pronunciate Queste parole Che si fece un gran buio E nella tenebra Risonò un coro Di voce arcane È spezzato Il vile incanto È l'amore Che l'ha infranto Ora il mostro È liberato È in un bel principe Mutato E quando tornò La luce La pelle del mostro Giaceva al suolo Vuota e inerte Ed innanzi a Bella Si levava un principe Dal volto radioso Di bellezza E di bontà Una maga cattiva Mi aveva stregato E tramutato Il mostro Solo l'amore Di una giovinetta Buona e gentile Poteva salvarmi Che tu sia Benedetta Fanciulla Dal cuore pietoso Oh mio signore No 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 Ora Devi chiamarmi Col dolce nome Di sposo Sposa mia Oh mia sposa Mai salvato Dall'incanto Liberato Benedetto E il tuo pietoso E il tuo pietoso Sia l'amore Che è il tuo pietro E il tuo pietro E il tuo pietro E il tuo pietro E il tuo pietro Senza timor E senza E senza Affanni Che bel Castello Regnerà Sia l'amore E siebie Guidano A E Lo pietro Lo pietro E E Il tuo pietro E